bang a-party along dun nangne pulo neliphan nangtonpiklo rokomlo. Aja tu. Seta BJP atum ta dun tame pupe anta di. BJP atum ta dun tame pupedet le bang a-party along dun tame pupe. Congress atum ta bang a-party along dun tame pupe le. Athema Congress a-party dokok ke ante, kosi bang a-party along edunji lang. A-top leader abang jongsi pu, lason son pon pen apot itum cherapdun nang, pule pu asonte, jogi. Seta non ke nelitum top level atum si pu-etlo, executive pen si perai-etlo dun nangne pulo. Anpar le kopisi kedun nang la kam kedo lang ma. Lata chu batai abang ta pholadetlo, ilitum dunlo, lapen kedun pen ajok monit ta banghini apran damlo. Hem ta me keilo. Lapen kaita kacheplangple alam si kacheplang thu. Hem ta me kekei lapen haladak la agitation along keklemdun atum aphan ke lakh 3, lakh 3 poisa piji. Komantu ne konat ne doma lason. Je APHLC atum ta ilitum ta agitation olo kadi. Ilitum aphan poisa nangpilo ma government atum? Nangtum agitation olo apot poisa lakh 3, lakh 3 nangpipo pu mantu ne pulo ma? Kipuji lang kalilo, netum aphan ke nangkebeng. Neliphan nang-ingbei phitphit, ingjongkram, ingjongkramlo neli amat ta. Lason saisilo. Lasi non ante kopi apotsi poisa pithurong? Hala hem me kekei atum aphansi non lakh 3, lakh 3 kepithu. Kopi apotlo ante? Lake thangta kalilo. Abinong ke halabangso hunger strike kaselam pini ke lake BJP atum a-program lake. BJP atum si ketoi. Son klemnon pu. APHLC amonit aphan vungthaknon pu jo pu ke. APHLC amonit aphan vungthaknon, APHLC abang pijutkok nangji pu jo abang alam abang. Alam ta arjulong GS ta neliphan nangthan le. La vungthaknon. Lapen president pen GS aphan parjap long nang pule. Nangli confusion ni abang aphan odi neliphan nangthan. Sonsi a-program ke-en pen te. Lasi akam abang ta keklemlo, lapu. Lasi lake manghumeme akam kalilo, ilitum jok ta chini nangpo lake BJP atum akam lo lake. La litsong atum keklem an lake BJP amonit atum akam lo. Lapen non det ni lake chu MP election aphrang ta lason nangklemlo. Laso amonit atum thotlo. Lapen ha Arboretum along meeting dolo. Neliphan nanghang monit do-olo. Hadak Tuliram Ronghang amethang masi pulo. Laso agitation keklem ke nesi klemtu pu kepu, nesi poisa kepidu pusi Tuliram Ronghang kaningje. Hadak chot kali, along aprek kaningje la lake. Lasi non kemanghumeme akam kalilo, alanglitum keklem an hala hunger strike keklem kadokave APGR, VGR pu alam kapethe varet. Heihui ke kapethe ke choklo, latum ke netum si kapethe paphranglo. PGR, VGR alam abang ke. Nelitum memorandum kasubmit ke 2016 aningkan lake. Laheihui alam anta toklaplo nelitum memorandum along. Hala keklem nangpo. Seta non ke, ako non ke hangthu 30 arni. Rat atum aphan arju nang pilo ma keklempo, puti. Are rat atum aphan ke arju nangnelo. Chinilo lo, BJP atum si eviction klemkledet ke di. Ante BJP aphan perem nangpo pu henlo, rat atum aphan kethan nangji. Karju nangji akam avelo. Dolang ma karju nangji la? Avelo lake. Joipik hangjang, ante abinong ke rat atum aphan la APHLC pen monit ponlap nangpo aphan chot anak lake. APHLC pavidet nangpo aphan chot anak lake. Lasi labang ke ilitum pholadun nangnelo labang ke. Lalo.